Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kerekeu zie himreu tingkum kum 2024 hegî mai hechu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hechu gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze, keraibe ting Bihar State gu Chief Minister tew ze bammepeu Lalu Yadav du ze nziemai tingnaimikpui ge EDme ne Bihar State gu capital Patna gene kunta kak 10 sone du ki ze mâ neu zai mâ kakeme de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Lalu Yadav peireige Land for Job scam lam gene nnumsia zai pa ne chibe ramme ze zuatew ni zai pa scam kedibe tew ra hangge nnum gaibe ziegene EDme ne nziemai tingnaimikpui ge kunta kak 10 sone du ki ze pechu ze mâ keme zai mâ ze kakedi de lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State ge pechu mâ keme zai mâ kakedibe hi ge Bihar State gu publicme zai civilianme ramme Lalu Yadav du ngau gai nei zai pelui ze pi gai nei ze ziemmena kekime ne chige du wangchang gai de lei ze sa lei. Zai Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bammepeu Hemant Soren peireige du nnumsia zai pe peireige du Land for Job scam lam gene nnum kansiabe misongga ze bambe ziegene EDme pechu kû gai de lei. Kane leuse du Hemant Soren kacheubepeu ze EDme talam wang mak zai kemat ra hangge pehî peipat makbe ziegene nziemai tingnaimikpui ge EDme ne Hemant Soren ki sing ba ne Jharkhand State ge lamui da kane leuse du Delhi ge du pe ki bambe ge ze pa bam ra ge nnum tew ze EDme michu du confirm ze zai information ze pei gai mak chichige wang gai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Jharkhand State gu Chief Minister tew ze peu Hemant Soren ze pe ki ge ga ze pe ki ge gabe chang dadege mâ kedabe bam ge bam ra ge nnum gai ze EDme chige du wangchang gai kakadai da kane leuse du ga ze ta de lei ze kacheu de lei. Zai EDme ne nchumai kerekeu zie 31 mai dezaine EDme talamme wang lu ze pehî ze pei gai ra hangge du notice ze peichang gai zai chibe luage Hemant Soren ne sa ze i zie 31 kerekeu mai dezaine EDme talamme tat lu ze penui ne kaneube leine i kakam gu lei ze Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bammepeu Hemant Soren ne sa de lei. Pelam zane pechu ze Land for Job scam lam gene nnumsia zai pe peireige misongga ze mâ sam ramme kemat ra bambe ziegene. SDM Nisha Napit murder case lam ge ze pechu ze châugume ne tewchat zai châugume ne pa keringbe ze tew'ngga mei kemat wang kemat wang dege meramme ne pechu ze pa keringbe ze tew'nggabe mak ge petai ge ngua kelak tew ze bambepeu ne pechu ze pa keringbe ze tew'ngga ku lei ze kacheu de lei. Zai petai ge ngua kelak tewbepeu zi zene Manish Sharma lei ze cheu zai pechu ze chunage Dindori gu policeme ne pechu zai pe napeu du ze nîm de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pe napeu ne pe nâu du tewchat zai pa keringbe ze tew'ngga ndibe ziegene. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court du ze peting kum 75 chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court du ze peting kum 75 chang dibe ge Diamond Jubilee Celebration ze du tew gai de lei ze cheu zai chibe lam ge Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne du misongga ze ta kachibe ramme tew gai zai chirun mak ze Indiaram kedei gu turambe ki dilangbe ki ge rezie misongga ze kachibe ramme bamme ze du wang kakedaibe rehei ramme ge ze petâu kedibe chang kam gu lei ze Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Chunage Indiaram kedei ge AI technology benai face mapping lam gene ziemmena kedi kedime ramme gu fake video ramme misongga ze patpat de lei. Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi gu du pat zai chirun mak ze cricket nta chi kakesangbe peu Sachin Tendulkar gu du pat zai ngkau kumi video pezat kecham kechambe misongga ze mâ pelui i mak pat zai chirun mak ze tewzi kau ge mezu ramme ze AI technology gene teleu zun gai lu ze aigumbe fake video ramme viral patpatbe ziegene Amitabh Bachchan pesui ze du i mak zai pelung wangchang mak de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Amitabh Bachchan ne sa ze nang kalui gene AI technology benai a face mapping ge tâtewbe lui gene tewtat ze bam lei dezai nane wang kakedaibe rehei ge film industry ge du zai chirun mak ze wang kakedaibe hebuane hangge du aize katara zai sia kakesangbe kau lei ze Amitabh Bachchan ne sa de lei. Anui haimena chi la lu gu lei, AI technology benai face mapping chunage ndaigumbe riâ penui grow zai lungtuâ tat ti mei zai chirun mak ze penui hetâtewbe ze ndaigumbe riâ ze penui hetâ ze tew tat ti mei kacheube ze anui haimena chi la lu gu lei. Chibe ziegene nting ze bam ra zai chirun mak ze AI technology du kecheîne ne control tew ra hangge Amitabh Bachchan ne du kiam gai zai chirun mak ze AI technology lam ge pesui makbe zai pelung wangchang makbe ze du rangchang gai de lei ze kacheu de lei. AI technology lam gene program kedibe bambe ge ze. Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra rally tewbe ze Paschim Bengal, West Bengal gene zimai tingnaimikpui ge Bihar State ge penui ze gutchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State ge namai tingnaimikpui ge penui rally kedibe ai zai ai Bharat Jodo Nyay Yatra ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe lam ge du misongga ze sam zai chirun mak ze mangka kedi kedibe ramme pat lamui lei. Pelam zane aize Bharat Jodo Nyay Yatra Bihar State ge gutchang gai rabe suagene Bihar State gu Chief Minister tew ze bamme peu Nitish Kumar ze pe gu party ze pe gu Gathbandhan ze pa helei dibe ziegene mina kekieme chunage Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ze Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe mak ge aize ai Congress Partyme ziemmena bamme na ne du du penui tewpang rabe kau de lei. Zai chirun mak ze aize Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe ne mina kekieme tat kam de lei ze du, chunage politics lam gene mangka ram ze du wang ze lamui lei. Kane leuse du eu nzimai tingnaimikpui ge Bihar State ge Bharat Jodo Nyay Yatra tew rabe hanggene Congress Party gu leader Rahul Gandhi nzimai ge Bihar State wangchang gai lu ze namai tingnaimikpui ge rally kedibe tew gu lei ze cheu de lei. UAE kedei ge chunage Hindume gu heraki dika kesangbe crore 700 pei lu ze teleu rabe ze kedei acre 27 ge teleu ze lamui lei ze cheu zai aize teleu kam ra hangge tingkum kum 6 nang gu lei ze kacheu de lei. Kane leuse du kum 6 chang makbe suage kecheîne leuse du zai keraibe set tew kam gai lu ze pa kakedaibe kena keu zi 14 tingkum kum 2024 mai dezaine Indiaram gu Prime Minister tew ze bamme peu PM Narendra Modi ne chige Pran Pratishtha ze inauguration ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage Hindume gu heraki hela country ge bambe zai aigumbe heraki dika kesangbe kateleube ze UAE gene rai ra hangge nnum gai lei ze saseu lei. Mâ kakemetme zai mâchi kemime ne sa ze kedeirei ge chunage video game kantame crore 300 sone du ki ze video game ta ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize kedeirei ge crore 300 sone du kime ne video game kantabe ziegene mina kekieme chunage hebuane ramme penui kun pangme du bam zai kakelume du bam zai ziemmena ku du seu gum seu ma gumbe ziemmena helui pui ta dibe du ki kesang di de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze penui video game kantabe hige earphone zai earpiece kai kangkibe ziegene mina kekieme hebuane ramme penui kun du pang di di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene game nta mak ze anui mâchi lam ge zai meramme zat ze tei ntua tei ndi gai ra hangge tew leu ne i lei, eu lei, nang taige profit bam lei dezai nane nang nta dau dui lei. Kane leuse du nang nta gai lu ze nang hangge mâ du pelap gi ga nang nta hereu gai lube hang pera chi kechangbe du nang chu ngau rabe mak lei. Chibe ziegene game zane nta mak leu ne i lei. Zai chirun mak ze game kantabe gu effect ze mepum hangge sia kakesang zai chirun mak ze mepei hangge du sia zai memik hangge du sia kakesang kau lei ze saseu de lei. Chibe ziegene haimena ze chitau gai de lei. Namai keriekeu zi 30 tingkum kum 2024 hegî mai hechu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena peireige hera hingnam ngau kam ra de lei. Kelum.